Шупашкарта «Чӗрӗ уроксем» проект малалла пурнӑҫланать. Ӗҫ мухтавӗн хули ята тивӗҫнӗ хыҫҫӑн вӑл ҫӗнӗрен вӑй илнӗ. Пурӗ тӑватӑ маршрут йӗркеленӗ. Хальхинче тӑваттӑмӗш гимназири ҫиччӗмӗш класра вӗренекенсем электромеханика колледжӗнче пулса курчӗҫ, унӑн историпе тата вӗренӳ майӗсемпе паллашрӗҫ. Хальхи электромеханика колледжне 1942 ҫулта уҫнӑ. Ун чухне вӑл техникум пулнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кунта Шупашкарти электроаппаратура завочӗ валли кадрсем хатӗрленӗ. Ҫамрӑксем пӗр вӑхӑтрах вӗреннӗ те, ӗҫленӗ те. Фронта кирлӗ продукципе тивӗҫтернӗ. Ачасем историе кӑсӑкланса итлерӗҫ. Вӗсене уйрӑмах электроника музейӗ килӗшрӗ. Кунта кашни экспоната тытса, ӗҫлеттерсе пӑхма пулать. Проигрыватель вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсене янратать. Ӗлӗкхи телефон та юсавлӑ. Музей директорӗ Юрий Храмов ҫак япаласене 30 ҫул ытла пухнӑ. Виҫӗ ҫул каялла колледжра ятарлӑ пӳлӗм уйӑрнӑ. Унтанпа кунтан ҫын татӑлмасть тесен те юрать. Ытти хуласенчен те килеҫҫӗ. Пирӗн кунта икӗ зал. Мӗншӗн тесессӗн питӗ простой япаласенчен спутниковый телевидени япалипе те тума пулать. Ҫавӑнпа школьниксем килеҫ. Айкри хуларан та килеҫ, Муромран чах килсе карӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн эп одноклассникра группӑсенче тӑратӑп. Кӑтартса паратӑп, мӗн вӗрентеҫ, кама вӗрентеҫ. Саратовран килсе кар, летчик, истребитель МиГ-15-пе, МиГ-17-пе вӗҫнӗ. Опытлӑ педагог ачасемпе хӑвӑрт пӗр чӗлхе тупма пултарчӗ. Музейри кӑсӑклӑ экспонатсемпе хавхаланса паллаштарчӗ. Ҫапла майпа колледжра пулас вӗренекенсене илӗртеҫҫӗ. Ача-пӑча вӗт вӑл таса хут. Уна мӗнле алӑпа ҫыран, ҫавнашкал пулать йӗрке. Если питӗ чипер ҫырса пытӑн таки чипер ачасем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене тыттарса пӑхтарап. Кунта тунӑ япаласем ҫаксем пурте ача-пӑчасем тунӑскерсем. Пӑхаҫ, эпӗ турӑм. Эпӗ пултаратӑп, эп вӗсене вӗрентӗм тесе калаҫҫӗ. Ачасем ҫавӑн пекех мастерскойсенче пулса курчӗҫ. Кунти станоксене вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн вырнаҫтарнӑ. Вӗсем кӗске хушӑрах кӑткӑс детальсем калӑплама пултараҫҫӗ. Вӗренӳ пӳлӗмӗсем заводри цехсене аса илтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене диплом илнӗ хыҫҫӑн ӗҫ вырӑнне хӑнӑхма вӑхӑт нумай кирлӗ мар. Экскурси хыҫҫӑн ачасем кунта пӗлӳ илме килес шухӑш ҫуралнине палӑртрӗҫ. Паянхи экскурси маншӑн питӗ усӑллӑ пулнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫӗнтерӗве туптанӑ предприятисем Шупашкарта тата пур. Ҫавӑнпа та экскурсисен маршрутне анлӑлатма палӑртнӑ. Вӗсенче пурӗ 20 пин ытла шкул ачи пулса курӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.